Neu Bea, pli spert! Hop, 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 hop! Neu Bea, dai! Jau sun pli sperta che ti. Jau hai tei. Jau hai gudignau. Ad oz? Puh, ei drova ideas e fantasia. Uh. Tada! In dus hocus pocus, ina surpresa per nus. Marviglius e misterius, scatla magica schi grondius! Hallo scatla! Wow, tgei quei? Hop! Ha! Super, exact quei hai jeu giavischau. Quei ei in bi cudisch da maletgs cun ina massa praulas lien. Ah. Lai mirar las cun tschels ensemen. Buna idea! Vegni affons lein serimnar raquints cun bocca e nas tadlar e drov ingegn e fantasia per divertir la cumpignia. Pic, pic. Ciao Pic, vul era tadlar praulas? Pic, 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 pic. Bien, lu entschevein nus. Ha? Datti ina buna marenda tier vus? Tgi ei meglier, in bien cudisch? Oh, gliez plai a mi. Raquenta tgei a nus. Oh, quei tun interessant. Has jeu è mirar? Sas, jeu vai schi bugen praulas. Jeu raquintel a vus la praula dalla capicia cotschna ch'ei ida egl uaul. Ella leva visitar la tatta sco mintga vendergis. Sin via ha ella entupau in luf. E quel ha aviert sia buccuna ed ha ditg: Bien gi, capicia cotschna, tgei carina che ti eis. Mo, ha el enconuscheu il luf? Naturalmein buc. Aha, lu ei ella spert currida naven. Schimpeliet! Hop! Na, ella ei simplamein stada iri ed il luf ei vegnius adina pli datier ed ha ditg alla capicia cotschna cun ina vusch bassa: Vuls far ina visita a mi en mia tegia? Na, la capetscha cotschna astga buc semplamein ir cul luf. Oh gie, forsa eis el fetg nauschs, super fis e maltschecs. Pic, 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 pic. Quei sulori, quel prendel jeu a mauns. Zac, bum, tasch, hada, pada, tasch! A sch'el vul lu aunc adina prender cun el la capetscha cotschna, lu picl jeu semplamein il nausch luf cun mias spinas. Hm. Cheu va la praula tut auter. Don, la capetscha cotschna duvrass amitgs sco nus. Wow! Nus savessen gia inventar ensemen ina praula. Spitgei sin mei, jeu vi era. Astgel jeu era gidar vus? Nus duvrein aunc in per caussas. Hmm. Fletters e pupi! Engraziel scatla! Cun quei savein nus uss era far in cudisch. Nus savessen malegiar e scriver praulas. Bien, lu savein nus uss entscheiver. Ad en nies cudisch va la capetscha cotschna buc cul luf. Ella gi: Jau sto mal, jau astgel buc ir cun tgi che jeu enconuschel buc, porta buc con cars ch'el ei. A lu cuora ella naven. Ed il luf, quei planori, po buc suenter ad ella. A sche la capetscha cotschna anfla buc la via a casa pli, ei quei negin problem. Tut ils animals digl uaul gidan numnadamein ella. Ed il pli fetg in pign erizun, quel gida, e gida, e gida, e gida, e gida. Gie, ed in turboelefant era. Er in crocodil fomentau, lez gida il pli fetg. E lu mein nus ensemen a migliar ina pizza gigantica, in kebab da buleus e spaghettis. Ed jeu envidel la capetscha cotschna. A sco dessert mon jeu a spass cun ella. E lu mein nus aunc in tec a sgurghigliar aua. Ed alla fin aunc cun rulettas. Hm. Hmm. E sche la capetscha cotschna ha lungurus, lu figein nus in'excursiun e mein ensemen ad encurir il gat cun stivals. Oh, io sun spanegiada sin nossa praula. Mirei, il tschifegn! Jupi! Mm, yay! Prima tschif! Super trick magic! E drovidias e fantasia! Oh. Ed alla fin dat in happy end. Quei fussi stau e nus e nus ciao. Miau.